Sineersatsinniit oqaluttuat oqinnerusut takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunarsuarmi angalaneq ilaannut sinnattuinnaasarpoq. Nunarsuarmilu angalaarsimasut aappariit Qasigiannguarmiut naapippagut. Aappariipput inuuttaruttorput nunarsuarmilu angalarusullutik. Ukioq kingulleq Europa aallarniutigivaat ullormiit ullormut ilaatigut sumunnassanerlutik nalusarlugu qaammatit pingasut affarlu nunat qulit misigisassarsiorfigalugit. Immaqa oqaannaraanni immaqa mikillutali sinnattorinikuuarput angalarnissaq taamannak. Kisianni aatsaat nasartaareerlunga uanga, Kaja kiortoq suli. Taava isumaqatigiippugut katersiniarluta angalarnissatsinnut taamatut. Angalanerminni piumassutsimik sulineq misigisaasa ilagaat. Immaqa taanna eqqaamanarnerpaavoq. Tysklandimilu Italiamilu sulinikuugatta taava soorlu inuinnaat najugaqatigalugit. Inooriaasiallu pulaffigilluarlugu. Soorlu kulturiat, oqaasii, nerisaat, tamakku tamaasa soorlu ulluinnarni inooriaasiat malinnaaffigalugit. Taakkua eqqaamanerpaavagut aamma inunnik soorlu kammalaatitaartarnerput aamma pinerullugu tassa misigisaqarnerujussuarpullu ila taakku najugaqarfigalugit. Taakku tassa nuannernerpaatut aamma eqqaamavugut taavalu immaqa Thailandimiinnerput. Inooriaaseq allarujussuaq, oqaatsit allarujussuit, Europami misigisatsinni allaanerusut. Taannartaa aamma soqutiginarami soorlu allarujussuarmik pilluni takusaqarluni aamma tupinnarami taamatut. Angalanerminni aamma nunatsinnut eqqaanartorsipput. Uani assimi takusinnaavarput. Le Moléson, qaqqaq taamannak atilik, 2002 meterimilluta. Isikkivik aatsaat taama immaqa kusanartigisoq tikipparput. Schweizimi angerlarsilaarpugut ila Kalaallit Nunaanni eqqaanartorujussuugami ima nuna taava aputeqarluni. Silaannaap nillataarluni aamma silaannarittorujuulluni ila. Ingammik qaqqarsuarmiikkatta tassani taava. Uani illuaqqami unnuivugut. Tassa tassani 2600 meterimilluta. Unnukkut taartorujussuaq naneruutaannarnik ikumalluta. Misigivarput imaallaat aamma taanna. Angalasimanerammita qanoq inuttut sunniuteqarpa? Utereerluta soorlu malugivarput naammagittarsinnaanerujussuanngorsimalluta aamma soorlu inuuneq aamma Kalaallit Nunaanni najugaqarneq soorlu periarfissalittut soorlu qujamasunnermi aamma kinguneqarpoq. Perornarpoq assut. Soorlu uteratta aamma tassa misigivarput soorlu paasisaqarnerusimavugut aamma inuttut nammineq ataasiakkaatut soorlu nukittunerulersimalluta aamma misigaluta soorlu aasaq pinngilagut soorlu artoornarsinnaasut imaluunniit soorlu atuariartoqqissagaluarutta aamma soorlu nukissatsinni aallerfigisutut taanna angalaneq ipparput. Angalarusuttunullu siunnersuutissaqarput. Ersineq, ernumaneq taakku qaangerlugit kinaluunniit angalarsinnaavoq. Neriuppugut aamma inuppassuit misigissagaat soorlu nukittornartorujussuullunilu, nuannerlunilu aamma ilaannikkut soorunami nuannittoqalaarsinnaasaraluarpoq kisianni kikkunnut tamanut aamma qanoq innersuunnarpoq taamanna angalanissaq. Ulloqartarpugut soorlu misigaluta avaarluta imaluunniit soorlu imaluunniit uanga aallaqqissanngilanga taava kisianni qanormaa massakkut utereerluta tassa qilanaalereerpugut aallaqqinnissatsinnut soorlu, tassami inuunerisinnaagaluarpulluunniit taamanna angalarujoortoq. Kisianni aamma nammineerluta immitsinnut tassami anguniagaqarusuttuugatta marluulluta ingerlariaqqiffissanut allanut aamma misileerusuppugut. Kaja Iunaararlu qaffasinnerusumik ilinniagaqarniarlutik aasaru Danmarkimut nuunnissartik pilersaarutigaat. Kaja inatsisilerituutut Iunaararlu arkitektitut ilinniagaqalerusukkamik. Aapariinit oqaatigineqarpoq tulliani angalaqqissagunik Amerika Kujalleq orniniarlugu. Unnuarissat Sisimiuni aallarteqqinniarlugit pingajussaanik aggersaaneq iluatsinngitsoorpoq. Pitsaaliuinermut siunnersortip neriuutigaa unnuarissat kingusinnerusukkut aallartinneqarsinnaassasut. Unnuarissat danskisoorlugu Natteravnit Sisimiuni aallarteqqinniarlugit aggersaaneri pingajussaanni soqutiginnittut ataaseq kisimi takkuppoq. Soqutiginnittoqarpiannginneralu sumik pissuteqarnersoq pitsaaliuinermut siunnersortip oqaatigiuminaatsippaa. Nalunarpoq, massakkut piffissaq ukiortorsuummat peqqutaaqataanersoq imaluunniit kissila kissannerulerpat soqutigineqarnerussanersoq. Unnuarissani tassa pisunnialeraangatta atialersorluartarpugut. Unnuarissat siusinnerusukkut Sisimiuni ingerlagallarmata Miiti ilaasarsimavoq. Akunnerup naanerani tallimanngorneq arfininngornerlu ingerlattarparput unnukkut qulininngaanniit unnuaqattuan. Ukiukkut oqornerusunik atiaqartarpugut. Meeqqat inuusuttuaqqallu unnungaatsiartukkut aneertut toqqissisimanissaat unnuarissani angalaartitsisarnermi siunertaasarpoq. Apersorneq ajorpagut imannak sususisooruni. Tamakkua atornaveersaartarput inussiarnisaarneq, ilagineq, hai, ilaa soorunami nuannersumik naapinneq pisariaqartitaat soorlu nuannersumik inersimasumik naapitsiaqarneq taanna pingaartinnerusarparput. Meeqqat inuusuttuaqqalluunniit sulerinerannut akuleruttorsuunngikkaluarlutik angalaarnermi aamma siunertaasarpoq pissusissarinngisamik iliuuseqarniartunut pinaveersaartitsinissaq. Aamma taamaattoqarsimappat soorunami, pisussaatitaavugut arlaatigut ingerlatitseqqissinnaalluta kisianni soorunami qujanartumik taamarujoq naapitaqarneq ajorput. Toqqaannartumik imatut politiinut akulerusimasuunngillat imaluunniit socialimut akulerusimasuunngillat. Taamaallaat illoqarfimmi pisunnermi toqqissisimaqataatitsillutik. Angalaaqataasartulli naammattuukkatik annertunngikkaluamik nalunaarusiortarnerarpaat. Meeqqat aamma qassit naapissimanerlugit, inuusuttut qassit naapissimanerlugit, suut assigiinngitsut ilanngussoortarpagut tassunga allattaavitsinnut. Qanoq naapitaqarsimanerluta soorunami oqaloqatigiittarpagut assigiinngitsut tassani itinerusumiunngitsoq aamma uagut angerlartussaagatta ila taannartaa kisianni soorunami ersinniassammata tamarmik allaqqasarput. Ikiortariaqavissortumilli naammattuisoqassagaluarpat angalaartut ikiuisinnaasut Nuka oqarpoq. Peqarput ikiueqqaarnermukarsi. Tassa taanna nammattakkami sillimmataatigivaat, sillimmatigivaat. Qujanartumik atorsimanngisaminnik aamma kisianni sillimmatitut, taamatut unnuaannarmi angalaarnermi pisariaqassappat sillimmataateqarpoq qaammartartorlu. Assigiinngitsunik naapitatsinnik tunioraasarpugut. Aamma inuusuttunut agguassassanik soorlu usuupugunik aamma sillimmataateqartarpoq taamatut. Tunniussiorusukkunik tunniussinnaasumik. Ukiorsiutaavoq. Unnuarissat Sisimiuni pilerseqqinneqarsinnaappata taakku peqatigiiffittut ingerlanneqalersinnaanerat anguneqarusukkaluartoq pitsaaliuinermut siunnersorti oqarpoq. Peqatigiiffiliortoqassappalli tamanna kajumissuseq aallaavigalugu ingerlanneqassaaq, unnuarissanik angalaartarneq kajumissuseq aallaavigalugu ingerlanneqartarmat. Angalaartartoqarnissarli pisariaqartinneqartoq uku arnat oqarput. Soorlu Miiti oqarneratut ila toqqissisimatitsisuupput meeqqanik inuusuttunik unnuami aneertunik taamaalluni, pisariaqartutut oqaatigineqarsinnaavoq. Unnuarissani angalaartartuusinnaasut pissarsiarinissaat ajornakusoormat suliffeqarfiit peqatigiiffiillu suleqataatinnissaat periarfissaasinnaanersoq eqqartorsimagitsik Nuka oqarpoq. Aggersaanerit pingajuat iluatsinngitsoormat qanittumi aggersaaqqinnissatik naatsorsuutiginngikkallarnerarpaat misileeqqikkusuppulli. Kingusinnerusukkut sila kissaamilerpat soorunami misileqqissinnaavarput, ilaasortassarsiorluta. Soorunami neriunaraluarpoq. Taamaalluni pilersissasoq. Ingammik aasariartulernerani aamma nalunngilarput qanoq pisariaqalertartigisoq. Illoqarfitta iluani toqqissisimanissaq. Unnuarissat. Miitip neriuutigineqarpaa unnuarissat aallarteqqissinnaassasut peqataanissamullu kajumittoqarnerulissasoq. Nuannersuuvoq, peqqinnartuuvoq, silaannarissarujuutaa pisunnermi naapitassagut qilanaarisaqaagut. Aamma taakku nalunngilaatigut meeqqat nalunngilaatigut nuannaarlutik ornittaraatigut. Imannak annilaanganartunik naapitassaqanngilaq. Unnuarissat Sisimiuni pilersinneqarunik angalaaleraangamik ilaqutariinnut kiffartuussivimmi naapittassapput angalaareeraangamillu aamma tassani naapittassallutik. Inersimasunngoreerluni ilinnialersoq Maniitsumi suleqatitta naapippaa. Maniitsumi Royal Greenlandi ilinniarfittut aaqqissuisartut ilagaat aalisakkanik suliffissuarmi praktikkerluni ilinniarneqarsinnaasut arlaliusut ilaat uani sammilaassavarput. 47-nik ukiullip Johannes Lyberth Patsuup nunamini Maniitsumi Royal Greenlandimi praktikkernini ingerlappaa. Namminerlu oqaluttuarneratut sakkortuumik peroriartorsimagaluarluni aalajangersimavoq ilinniarniarluni. 2016-imi aasakkut juunimi kontraktiliorpunga ilinniartutut, taava nuuliarpunga grundforløbi siulleq aallartikkiartorlugu ukiup affaa. Taava ukiup affaariarlugu grundforløbi siulleq maanngarpunga suliartorlunga aamma ukiup affaa. Taavalu grundforløb to aallartikkiartorlugu. Patsuup ilinniartunngornissaminut qallunaatut oqaatsinik atuinissamik killilimmik piginnaasaqarnini aporfigisarsimavaa. Tamannali allanngortinniarlugu nammineq iliuuseqarpoq. Inuusuttuaranngulerlunga assut nuannaartorusimavara elektrikerit, kisianni taamanikkut allassinnaanangalu atuarsornermut pikkorinnginnama. Taava inuunerma ingerlarusaarnerani allattaleqqaarpunga kalaallisut kilisaammiinninni ajoqusernerma kingorna angalanngikkallarninni voksenundervisningerlunga. Taava 2007-imi misigisara sakkortuallaat periarmat Danmarkiliarama allamut saasaatigalugu qallunaatut allanneq oqaatsinillu itinerusumik ilinniarsimavunga ukiut sisamat. Taava qallunaatut allattaleriarama Danmarkimi teknisk skoleqqaarpunga sanasutut. Sivitsornermik aamma malunnarseriarmat Danmarkimut uniinnarnissara qanittuararsuanngortoq angerlarniapallaannarsimavunga. Patsuk meeraallarami atuarnermik ilinnialernissamillu kaammattorneqartarsimanngilaq, taassumalu saniatigut sakkortuumik peroriartorsimalluni. Tassa peroriartorpunga angerlarsimaffimmi imigassartorfiusumi assut. Taava atuarnermi tapersersugaanngilanga, ilinniartitaanngilanga qanoq pingaaruteqartigisoq atuarneq siunissanni. Annerusumik aalisartutut sungiusagaallungalu perorsagaavunga aamma meeraallunga angalasarpunga assut. Soorlu ilaaniartarlunga angallateeqqanut meeraagaluarlunga meerartaasarlunga. Taava assut usorisarsimavakka ilinniartut atuagarsornermut pikkorissut, kisianni uanga pikkoriffiginagu, qaratsani assut kaavittuartarsimavoq taanna. Taava periarfissaqaraangama allanneq ilinniarlugu, ilinniartarpara. Taamanikkut kisianni pikkoriffigaara assut kisitsineq. Malunnartumik kisianni ullumikkut utoqqalilaareerlunga aamma aallaqqaammut ilinniaqqilaartussaallugu malugisarpara. Patsuup nuannaarutigaa maannakkut ilinniartunngooqqissimanini inersimasunngoraluarluni ilinniagaqarnissaq pingaartutut isigigamiuk. Peqqissiminngilluinnarpunga, nuannaarutigaara assut, qallunaatut pikkorinneruleriarama soqutigisakka soorlu fjernsynimi atuarsinnaasakka, malinnaaffigisinnaasakka, malinnaalluarfigisinnaanngorlugit, paasilluarsinnaanngorlugit suni imaqarnersut assut uannut nuannerpoq. Atuarsinnaanngorlunga atuakkanik soqutigisannik, soorlu qallunaatut nutsikkanik. Qujanartorujussuuvoq assut periarfissaqartitaagama suliassaqanngikkaangama sunaluunniit misilittarsinnaallugu. Taava una misiliilerpara motori ajunnginnersoq. Aana gearia kaavissinnaanersoq. Taava ajunngippat iluamik poortoriarlugu inaanut iliartussavara. Suu, ajunngilaq. Tassa kaavippoq. Ajoquteqarsimanngilaq. Aallaqqaammut nalorsarnalaarpoq pissanganarlunilu kukkusoornissaq. Kisianni taakku ilinniartitsisorisammat oqaluttuartaraminnga ajunngilaq, kukkulaartaraluaruit iluarsisassaaq. Qujanartorujussuuvoq. Campus Kujalleq siornatigut Kujataani Ilinniarnertuunngorniarfimmik taaneqartartoq ukiuni pingasungajanni nutarterneqareerluni una sapaatip akunnera pisortatigoortumik naammassineqarpoq. Illorsuarlu Kommune Kujallermiunut isumalluarnamik tunniussisussaq. Illorsuaq allilerneqareerluni tunniunneqarmat. Aa, qanoq allaffigit takulaarniarsi. Ilinniartitsisumut siornatigut nammineq tassani atuarsimasumut persuarsiornartuuvoq. Tassa allaffinnguara aajuna, tamatta nerriveqartitaavugut piareersartarfissatsinnik, qarasaasiaqartitaalluta soorunami. Taava uanga pingaartitarigakkit allaffiga uangaasitsinnik takutitsinissaa. Assinik ikkussuinikuuvunga taavalu oqaatsinik nuannarisannik. Ilinniartitsisorlu ukiut 16-17 matuma siorna pisumut eqqaakuluppoq. Pujortartarallaratta taamani. Illup iluani GU-mi pujortaqqusaasarallaratta, kanani pujortartarnikuugatta. Massakkut soorunami pissutsit allanngornikuupput, pujortaqqusaarnikuuvugut. Taava takutilaassavara kanani pujortartarfikunnguarput. Tassa maani missaa ila una tamaat allileritaagami. Taava GU-toqaq uunga killinnikuuvoq. Aana teqeqqut una. Tassa Aka Høegh uani eqqumiitsuliagooq inissisimajumaarpoq. Taava uani teqeqqumi issaasarnikuuvoq igala sinaanut anitsiarfiit tamaasa pujortariartarnikuuvugut maani pujortartarallarmata. Qaqortumi 1988-imi una illorsuaq ima isikkoqarpoq. Ullumikkullu ima isikkoqarluni. Campus Kujalliup allinerata suliarineqarnerani sunniuteqaqataasoq Nukaaraq Isbosethsen ataasiaanerani suliarineqarnerani malinnaajartorluni Nuummiit tikittarnikuuvoq. Inuusuttorallavullu ilinniarnissaanut pitsaanerpaamik periarfissinniarlugit suleqatigiinnerput ingerlatiinnaritsigu. Pilluaritsi, qujanarlu. Nukaaraq ukiut 20 matuma siorna taamanikkut Kujataani Ilinniarnertuunngorniarfimmik taaguuteqarallarmat atuarnikuuvoq. Ukiut 20 qaangiupput atuarnikuulluta, ukiut 20 qaangiupput suli taakku ilinniartitsisut marluk pingasut. Maani alutornaqaaq takillugit. Taamanikkut Kujataani Ilinniarnertuunngorniarfiup. Misigissutsilli assigiinngitsut takkussuupput. Misigissutsit assigiinngitsut ingammik una soorlu Aka Høegh qalipannikuusaa ukiut pingasut maani atuarnikuulluni. Qanoq ittuunerpoq pingaaruteqalernikuugami uagutsinnut maani atuarnikunut. Takullugu eqqarsaaterparujussuit, qanoruna nuikaaqipput. Isersimassagissi paarsaalaaginnassuusi immiussigatta. 3. G-mi atuartut nipilersornermik ilinniartut. Immiussileruttortut iserfigaakka. Rikke Camillalu ukiut pingasut ingerlanerini misigisaqalaavissimapput. Atuartitsinerani ersarittarnermut suliaqarpaluttoq. Taava ilaanni NE-miititaasariaqartarluta. Lokalissaqarnera taama suliarineqarnera. Taamani nuutaqattaartarnikuugatta piffissartornartaqaaq taamani. Nipaarunnerlu pitsaajallanerarpaat. Iluaallaqaaq. Pitsaavallaqaaq. Suliaqarpalikkunnaarluni. Martannguaq Rasmussenimut uteqqeriarutta. Geografeertarfikarput, massakkut ilinniartitsisut inerilernikuuaat. Nuannertorujussuarnik avatangiiseqarpugut maani. Manna allanngorpallaarnikuunngilaq. Taamaallaat geografeertarfiunnaarluni unalu ammarluni allanngortinneqarnikuuvoq. Taannaanngilarli. Qujanartumik aamma ikkussuisimagamik eqqumiitsulianik, ila nutaanermik taavalu qaqerlunilu minguittukuluugami. Taava kissaatiginikuuarput sulisuusugut maani aamma eqqumiitsulianik kamiititaqalaarnissarput. Ikkussillutik aallartissimapput qujanartumik. Sapinngisannguarpullu tamaat atorlugu manna paarilluassavarput. Kiisalu suliniutigisavarput inuusuttuaqqanut ullumikkut siunissamilu pitsaasumik ilinniarfigiliornissaat sulisutigisavarput. Qujanaq. Campus Kujalleq tassa nutarterneqareernerata kingorna ilinniartunut 300-nut inissaqalerpoq. Nutarterneqanngikkallarami tassa siornatigut 220-nut inissaqarsimasoq. Tamakkuupput unnuk manna sinerissatsinniit takutissinnaasagut eqqaamallugu aaqqissuisoqarfitsinnut allassinnaagavit tassalu sinerissatsinniit aajusaq KNR.gl. Unnussiorluarisi.